Kiɛ gɛr jɛ. Dee yɛ gɛr ciɛ culture an te kɔn Nuɛri tämɛ ca gɛr. Tëkɛ te Nuɛri wal kɛnɛ tëkɛ mɛ tämɛ cɛ tekɛ däŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Ci kɔn tekɛ tëk mi dɔ̱diɛn. La Nuɛri ti diaal nakɛ wä Nuɛri ti mi dɔny kɛn bul. Tɛn ni lɔcdiɛn ɛ cärɛ mi cɛlɛ wec gua̱ndiɛn mi a nakɛ ni kiɛ tëë wec gua̱ndiɛn ya ko̱r. Di yɛ kulɛ jiök yɛn nyiee ma diaal in ci gaatkun yiëëdiɛn jiɛn rɛy wec mi cual i̱ Bentiu ɛ Kuoth Nhial kɔk yɛ. Ɛ Kuoth Nhial kɔk yɛ. Kä dee jiök wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial. Wecda yɔl läth ɛlɔ̱ŋ. Dee jiök wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Cieŋɛ ni ɛ ciek puɔ̱nydɛ kɛnɛ cɔwdɛ. Mi ken ɛ jiök ji̱n wut ɛ ɣöö nɛmɛ cɛ lo̱k. Dee ji̱ cieŋ ala landɛ jɛ la yɛn a liŋ ɣöö tëë ŋak ŋuɔ̱k kɛ rɛy jɔɔdɛ. Ɛ ɣöö ciɛ diet ɛ bä raa thokdɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cɛ ram näk raa. Mi bi kula däkdun jɛnɛ mi kuala da bɛl ɛ yɛn ɛ diaal ala ruacdɛ i̱ dhɔaaran ɛ gɔaa kä Bentiu. Ɛ ɣöö yɛn wa baapkiɛn bul diaal ciakɛ däk. Bi yɛn cu bam ni kɛ kɛn bul diaal. Pekɛ kɛ cuk duël ciɛ te nɛy tɛ pan tëë näk na dɔrɛ pan ɛ ca yuɔr piny kuäär in bo̱o̱th na picɛ raan buli. Duundɛ ɣöö wut ɛ pan mi tëëkɛ lɔc mi la lɔc Nuɛri dee lar ni ɣöö cän wä. Mi tëëkɛ lɔc mi la lɔc Nuɛri. Ɛ guic ɛ do̱riɛn ni jɛn ni gɔaa dee jiök ɛn ɣöö cän wä kɛ ɣöö wut mi cär kɛ jɛ. Kä cikɛ la tekä Jubɛ tekɛ dhɔr cakɛ la dhɔrun. Dee jiök pan ni cän bi wä. Kɔn ɛmɔ go̱ŋ ni jɛn mi thil mi luɔtdɛ mi lɛl ɛ kɔn thil macdɛ mi yɔ̱a̱t kɔn. Kä thil ɛ dec mi ben ɛ kɔn cän bi wä ɛ bä gaat Bentiu ɛ bä kɛ wä näk. Ɛ jɛn bi raan ɛ kula guic. Ci wut mi cual i̱ Kuaŋ Cuɔr alɛ la yɛn nɔŋ ɛ cɛn ilɔ̱ŋ kɛ ɣöö dhɔran te tëë ko̱ri ciaŋ. Ala yɛn cuk ti̱n ni kɔ̱kiɛn mi cia rɔ ji̱k ɛn ɣöö ci dual i̱ yɛ lar yɔ wec gua̱a̱r ɣöö kɔn i̱ ci nɛy dual. Kɛ ɣöö yɛn dhɔran ɛ gua̱a̱ kä Bentiu ni ciaŋ buutdɛ kɛ mi la ja̱ la ni ciaŋ ni ɣöö a yiëë ci nɛy wä rɛy malä, ci nɛy wä rɛy malä. Ni ɣöö dee yɛn näk ɛ walɛ kuäärun te kä Bentiu la wi̱cdɛ a yiëc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ko̱ŋɛ ca kɔŋɛ cäŋɛ Kuaŋ Cuɔl ɛ mɛ ben dhɔran a thir kä nɛy kɔŋɛ jɛ. Ti̱ti̱ banɛ kɛ lat kɛ thuɔ̱k nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Cia kɔŋ a gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ ram mi ci mi jiääk dee nyɔk rɛy dhɔran kä Bentiu. Ko̱ŋɛ jiɛ wec gua̱n kɛɛliw ca dhɔr. Ca kɔŋ manda bä diaal, ca kɔŋ gua̱n diaal, ca kɔŋ ŋuɛ̈ni diaal. Tin kuël ɛ ben nyɔk kɛ mi näk kɛ kɛ walɛ. Kɛ kɛn gat kɔn te kui̱ kumɛ lɔcdiɛn cikɛ lɔc Nuɛɛri nɛ Kuɔth. Mi go̱r yɛn ɣöö dhɔran bɛ gua̱a̱k kä Bentiu. Cuarɛ wä bapɛ ni gaat buli diaal. Ram mi ci mi jiääk la̱t puɔ̱n yɛn duun yɛn ɛ diaal yɛn di ji̱ bo̱r ŋuɔ̱k ɛ jɛ jɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛnɛ Kuɔth Nhial thil ram yiëë kɛ raan. Yiëë kɛ kamdu yɛn ɛ Kuɔth. Kä cɛ ram tëkɛ raan, tëkɛ kɛ Kuoth. Raan mi ken yɛ nyuɔ̱th mi jiääk, dhualɛ la wëë mi rɛp ɛnɛ. Pal ni ɛ näk ɛmɛ, mɛ näk ɛ yɛ mɛ ni bɛ plan diɛn bɛ nyɔk ɛ leni mi ci wi̱cdun te cuŋä. Ɛ bi yɛn jiɔkni jɛ kɔn ɛ kɔn nɛ ku kuäär, ɛn i̱ cam ni ku cikɛ dee näk. Cɛ ti̱i̱l ɛ gua̱a̱th tëë thi̱n, cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ tekɛ buɔ̱m. Kɛ ŋäc jɛ thil ni di biɛ ka̱p ko̱r. Cia dee wi̱c jiökni jɛ ɛnɔnɔ. Yɛn ŋuɛ̈ni ŋuɛ̈ni ri kuäär mal i̱ yɛ yi̱r ɛn ɣöö bia dhɔrun kä Bentiu bia gaŋ. Dee ka̱ny ni yɛ raar. Gua̱l anɔɔn ŋuak ɛ go̱o̱th thi̱n i̱ yɛn ɣä go̱o̱th thi̱n. Dee yɛn ɛ ka̱p ko̱r kɛn ɛ dec dee kɛɛl. Mi cia tëër ko̱r mi lual nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ciɛ dee nyɔk mi näk ɛ yɛ baŋ. Cuarɛ wut ɛ cual i̱ ŋuiny min cuil ɛ bi jaak bi ti̱i̱t rɛy wecdun. Bi yɛ kulɛ guic ciɛ Bentiu nan ciɛ wecdun yɛn gaat Bentiu diaal yɛn ka̱n ti naŋ bärɔw diaal ɛ Bentiu. Ɛmäni yi gaat bul bä bi te gaat bi yɛ luäk ko̱t thi̱n cuarɛ lɛn ni yɛ bul i̱ kɛ te kui̱c ɛmɛ kɛn kui̱c ɛmɛ yɛn i̱ ri kɔ̱kiɛn diaal yɛ gui̱n yɛ dual i̱ yɛn kɛ bul bä. Ɛmɛ ci gaat nyuŋ a lar cieŋɛ dan i̱ ɣöö dhɔr ɛn ɛmɛ ca no̱ŋ nyieth ɛn i̱ ci gaat nyuŋ cuɔ̱ŋ a la kɛn ɛŋa ci dhɔr yɛn ɣä go̱lɔ temɛ go̱lä. Ɛn i̱ cikɛ cuɔ̱ŋ. Ɛŋa ci wec mundiɛn ɔni. Raan jiök ji̱n tëë di bi moc kɛ kɛ kɛn kɛ ruac mëëdan kɛn gaat nyuŋ i̱ gaat bul iŋu. No, kɛn kɛn lat. Ci kɛn jiäknɛ mɛ nyiecni kumɛ kɛn ɛ kumɛ mi cikɛ ben kɛn nɛy ba kɔn nyuɔ̱th kɛ cier mi kumɛ jɛ a nyuur raan. Ca gaat nyuŋ la̱t tɛ̈th lɔaac kɔn wec Nuäärä mɛ dɔ̱diɛn. Pan ca lat ɣöö kɛ nɛ bädäk. Canɛ liŋ kä Nuäär malɛ mi gɔaa cɛ lat ɣöö te kɔn nɛ 30 ti li̱w tha̱a̱ŋ a li̱w ciëënikiɛn. Kä ji̱ buɔ̱n bä ciɛ kɛn nɛy tɛ pan kärɔɔdiɛn. Wec mi ŋäc yɛn ɛmɛ wec guur. Dee yɛ tɔ̱ŋ mac ɛnan. Ciɛ cɛ ri cɛn mi dɔ̱diɛn pan ciɛ jiɛ wet i̱ cual i̱ gar ki̱i̱rɛ mëë ca jiɛ bo̱o̱r rɛy lɔk i̱ jiök jɛ kä Jubɛ ciɛ wec mi dɔ̱diɛn. Cɛ wä cɛn wec gua̱r bä näk. Ɛn i̱ ka̱n i̱ cam. Ɛn i̱ jakä Jubɛ tämɛni. Mɛ kɔn bä nɛ Kuɔth Nhial lɛn i̱ ŋui̱ny min ci lɛ jiök ɣöö mi ci la̱t ɔ jiäkä. Ce̱t mëë ca jiök cieŋɛ ɛ gaat nyuŋ mɛ ci la̱t ɔ jiäkä känɛ nyuŋ känɛ kɛ cam kä känɛ kɛ woc kä Bentiu. Kä känɛ woc ɛ ka̱n ti̱diɛn. Ka̱n ɣä ka̱n ti diɛn tämɛnɛ. Dee jiök dhɔran ɛ gɔaa kä Bentiu mi go̱o̱r yɛn ɣöö yɛn bia cieŋ ala wuni. Kä bia gaatkun bia kɛ guic ca bia dua̱c kɛn jɛ mac bi kulɛ wur jɛn cië wuɔ̱ɔ̱rändan. Ɛ kualɛ nɛn kä gat nyɛ tiani bar kɛ rɔ kui̱cä kɛnɛ kui̱cä. Ni ɛ ji̱n gat min cuël gat mar yiëë ku ben ŋuɔ̱t pi̱c kɔ̱ckɛn. Rɛy dhɔaar guur dhɔr mi ca lap di jäk cin ca ji̱ duet cin ɛ muɔɔr ɛ päth dhaŋ bä ŋuan. Ni ɛ puɔ̱ny mɛ ti ɛ tɛth cɛl i̱ cɛy-tan mi la wi̱i̱ kut ɛ bi rɔ guɔ̱ŋ kɛ jɛ. Gat mi tɔɔn mi lat i̱ nyin Ŋundɛŋ thil mi cɛ lëël i̱ bäni. Duŋni ɣöö yɛn wee diaal yɛ la̱t nɛmɛ. Nɛy diaal la bäkɛ la bidio ni bi raan i̱ ben cuurɛ raan ɛ ci nyɔk ɛn puɔ̱ny ɛn mama mual diaal bä lar kä wäl ŋa̱th ɣän rɔɔn kä rɔa cɛ ram nyak ɣä ŋa̱th. Ɛn ɣöö bi raan ɛ bä kä ji̱ a yiëë wee ji̱n kɛ Ŋundɛŋ ɛ ci ŋu lat kɛn ɛ ŋu ci kɛ ŋu kɛ ŋu bi puɛn thi̱n latdä kɛ run ba ji̱ ben käp ɛ kuäk. Ciɛ mëë cu ruac ɛ dho̱l ɛ tɔɔdɛ ban ca yuk ben käm ni jɛ kuak kɛ ɣöö ram mi ruac kɛ kumɛ mi bɛl ja̱a̱ŋ ca nhɔk ɛ ja̱a̱ŋ. Ni ɛ Gatdɛŋ ɛ cäŋ ɛ dan ɛ ɣöö ruac rɛy ja̱a̱ni dee lar i̱ jiök ɣöö te kɔrɛ kɛ dec mi di̱i̱t. Nyabuɔ̱r jiök tëë kɔrɛ. Palä ni ɣöö lar yɛn ɛ ji̱n ɛŋu ma känɛ wut ɛ cual i̱ Gatdɛŋ ɛ känɛ ɣöö moc kɛ riɛk dual i̱ jɛn kɛ dec in bo̱r te kɔr Gatdɛŋ. Kä Gatdɛŋ tëë gan man tëë wec gua̱n mi gaŋɛ mi ca dee jak kɛ ɣöö ba ben kuany. Rɛy nath. Pan ŋän yɛn ɛ ci gɔ̱a̱r kɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Ala ɣöö te mɛ ci cop kä bi luaak ɣɔth gua̱n nɛɛku ci̱n. Ciɛ jɔ̱ɔ̱ny. Duŋɛ yɛn Nueeri bä ti thuɔɔk bä. Ci lɔcdun dee jiath. Ɣöö kua yɛ ben a liaŋ ɛ wuni cär kɛ yɛ kɛ näk ɛ näk yɛn ɛ do̱run bi yɛ rɔ kulɛ guic cär yɛn kɛ ŋa̱a̱ni. Rɛy guic mi cual i̱ wec Nuäärä. Lia̱a̱ but ni ciaŋ ci yɛ ci lɔcdun cɛ jiäk ɛ näk do̱run. Cäŋ kɛn mi wa yɛl ɛ guic ɛ kɛn gaat ti di juc yɛn ti bi gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bikɛ lɛ tekɛ buɔ̱m kɛn gaat kɔ di pek dɛ gua̱a̱th yɛn näk thi̱n ɛnɛ bi gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bikɛ tekɛ buɔ̱m. Bi gaat ran jiäätdɛ kulɛ wä jiäk ɛ te lät yɛn ɛ kɛ rɔ̱dun i̱ gɔaa gaatkun ci kɛn bi cieŋ rɛy Nuäär bi wä ni ɛ kä waram mɔnɛ. Gaatkun ci bi cieŋ rɛy Nuäär bi wä ni wut ɛmɛ mɛ cual i̱ Makuei Luɛth ɛnɛ. Ko̱mi la ran ɛ cɛ dhɔr yɛn ɛ cɛ däk ɛŋu nhɔk ɣöö ba dhɔrun mɛn däk ɔni mɛ kua däk dhɔrun ɛŋu wär kɛn ɛ cäŋ dee la nak ɛn dhɔr Nuääri ɛŋu nak ɛ kɔn ɔni. Raan ci lɛ na thiec bä ɛŋu wa näk ciɛ mar mɔni ɛŋu ci kɛn ɛ dui̱r ɔ. Dee cäŋ ɛ cua bak ɛ jɛ lia̱a̱ guɔ̱r kɛ lia̱a̱ kɛ lia̱a̱. Kä thuɔ̱k thi̱n ɛmɛ cär kɛn ɛmɔni. Bia ta̱tdɛ yɔ bia kuɔr rɛp. La wun mi cual i̱ Thil Pekin lo̱k ciɛ mani diaalɛ ku kɔɔrä la kuɔkɛ. I̱ bi ji̱n ɛ kuäär, i̱ bi ji̱n ɛ kuäär kä nɛy kä ca lo̱k ɛ ciɛ mani diaal ku yɛl ɛ nhɔk ŋuth thi̱n ram mi ca lo̱k ɛ ciɛ.